Good morning. I like something brighter. Oh, good morning. おはようございます。今フィルターを設定しています。またどうやったらいいかなんかわかんなくなってしました。I'm trying to set the filter up. I think is this. Oh, don't tell me. No. No. Don't tell me. I'm trying to set up the filter. No. This is it. No. Hi, ボーダーケンさん、Good morning. ちょっと今ですね、フィルターをセットアップしようと思ったらI don't know how to put this Okay, I think, oh yeah, this is it. おはようございます。Good morning. Happy New Year. Happy New Year. One of my New Year resolution was to do live readings constantly, like maybe every week, maybe every Monday. ニューイヤーリゾリューションで、今年の目標の一つに、サイキックリーディングを、やろうとライブでやろうと毎週月曜日のこっちのニューヨークの朝にやってみようかなと思ってるんですけど、おはようございます。おはようございます。明けましておめでとうございます。でこれをちょっと待って、これをですねこっちで見たいんだな。Videos Live How can I watch this? どうやったら見れるのかしら。ちょっと待ってくださいね。皆さんのコメントを自分のとこで見ようと思って違いますね。どうやったら見れるんだろう。How can I do this? 前回見れたんですけど、すぐ忘れちゃうんですよね、こういうのね。I forgot how to, oh yeah, wait now. I forgot how to use this technology. Okay, I'm going to. It's so funny to see myself on the video. Okay. サムさんおはようございます。そう、ということで、ゆささんおめでとうございます。Wow, Miss Yusa said she just had a baby. Congratulations. Oh, that's amazing. Isn't that nice? Like, you have baby in New Year. And so, Happy New Year. みこさんおはようございます。Happy New Year. I'm trying to keep my eyes up here so I can. 坂井さん明けましておめでとうございます。ちょっとこの、スタンドをこっちに持ってこれないかな。まあいいや、今日はこれで。ということで、リーディングやっていきたいと思います、皆さん。So, I would like to, I can start reading anytime. So if you throw me any question, I'll just start. Happy New Year, Umeda-san. Happy New Year. Okay, who comes? Which Amy-san first? So, first come, first serve. I mean, じゃあ皆さんですね、またちょっと私もこれ今慣れようとしてるとこなので、どっから始めようかなっていう感じだけど、質問いただいた方から始めようと思います。So, I'm learning by doing this, so I'm just gonna start by whoever gives me questions. So, 梅田さん、梅田さんの、梅田さん、your family's financial future. You know what? I think I still need to hold on one moment. I'll be right back. I need to. Put this over here.
I'm back. I'm back. Oh yeah. Oh, my eyes are coming off. Isn't that cute? I'm making this like while I'm writing. I'm writing books and I'm just making these things when I get tired of writing. So, speak to us in English or Japanese. Okay, 梅田さんじゃあ日本語でも Japanese. I try to speak in both languages at the same time. So, 皆さん、so financial future. So, I'm going to start with your 梅田さんね。Your financial future. I kind of think, do you need to make arrangement over your real estate? I kind of feel likeなんか不動産に関することとか結構その大きなお金を動かさなきゃいけないとか用意しなきゃいけないことってありますか？ Do you have some agenda that you have to kind of like move around a chunk of your asset? 上田さん。So that's what I'm saying. I need the paper. Okay, let's see. So for the first thing, so I feel like the financial challenge that you're facing, 梅田さんが no, we have real estate, okay. Or it's like financial, what I'm saying is like finance, or maybe something to do with your apartment, something, rental, the place where you live or something. I don't like this. Okay, let me see. Oh, your daughter will go to college this year. Maybe is that why? I'm not. But I feel like you have to kind of make arrangement to secure like kind of like a lump of kind of like a chunk of some money, which is not like something that you earn day to day. So I feel like you have to make the financial. I mean, you have to borrow it from to take out the loan or whatever. That's something that I'm seeing. If that's something that you are, maybe that's like a big concern. Sure. And then other than that, I kind of feel like you would like to. This is the year to set up a new source of income. And I am not like I feel like it could be in a different location. なんかその今年は今までよりもまた違った収入の収入源を作る必要があるとか、またはそれが今住んでる場所じゃなくてなんか違うエリアでね違うロケーションでそれがに行った方がお金が、入ってくるっていうかそういうことがもしかしたらあるかもしれないようななんかちょっとねそのお金に対してお金のあるところに行くみたいな感じがしますね。仕事運っていうとちょっと違うやこれ違う人だね。Is that make sense? Make sense しますかね。でちょっと次にどんどん行きたいと思います。ここに戻ってすいませんどなたから最初に Yeah, it doesn't make sense 梅田さん Does it make sense? I think I kind of feel like locations. I'm seeing a real estate. That means that you might have to go to different location, or you might have to find a, different location for your new source of income. And 次行きます。ちょっとこのスレッドで上の方からどんどん見ていきたいと思います。りなさんはダンスのカンパニーを持ってらして、障害者の方と健常者の方が、一緒にダンスのパフォーマンスができるっていうねそういう活動をされている素敵な方なんですけれども、フェアリーの活動では行き詰まってしまい不安に思うことがありました。恋愛もうまくいかず障害のパートナーはいつ出会えるのでしょうかということで
Oh, that's keep it. ということで、そうですね。リナさんのやってらっしゃることは、What Rina's doing is very challenging. すごくチャレンジングなことで、誰でも他にやってる、こういうことやってる方少ないと思うんですね。There's very, very few people, or almost, is there any, there are very few people does what she does. I see, in my own town, there is uh, Tony Howard, a Broadway actress who is on a wheelchair. 私の住んでるタウンにもトニー賞を受賞したブロードウェイの女優さんがいらっしゃるんですけど、車椅子の。だけど彼女は自分一人で自分の活動をやってるだけで、そのカンパニーとして他の人も引っ張ってるわけじゃないんですね。But it's not like she, she's amazing, she does amazing, she's a great lead role, but it's not like she has whole company for the people with, physical challenges. So だからリナさんはすごい大変なことを自分一人でやってるので、なんかちょっと一人でやってるって感じがあるんですよ。I think like you have everything on your shoulder. There's not enough people to help you. なんかこう手伝ってくれる人がまだまだ少ないとか、I think you may need more people to help. なんかもっと手伝ってくれる人が必要なのかなっていう感じはしますね。で、恋愛とか生涯のパートナーっていうのはまだちょっと早いかな。it's like and a relationship and your partner is still, you're still evolving. So when you are at the best, when you are at the like the top of, the best of, who you can be, then I think you will find somebody. まだこう変遷中なので、フェアリーの仕事もどんどんうまくいって、もっといろんな活動をして、こう自分がどんどん大きくなって、もう最高に大きくなった時に見つかる人が一番いい人だと思うんですよ。だからまあ Don't worry、必ず出てきますけど、まだ自分がどんどんこう形を変えて、出世魚みたいにしてね、どんどん変わってる時なので、自分のアイデンティティが変わってる時っていうのは恋愛も定まることが多いです。So when the person is evolving and when the person's identity is evolving as well, it seems like a relationship, it's kind of hard to find a relationship that settles because you just keep evolving, keep changing, you keep moving. So your partner have to be at the same boat to catch up with you, so that's why don't even worry because you're so young and beautiful. ね、リナさんね、若いし美しいしで don't worry, just enjoy your life ね、人生を楽しんで、仕事もちょっとのチャレンジを楽しんで、ちょっと頑張ってください。で、ユサさんですね。ユサさん、次行きます。ユサさん、2023年。2021年って書いてありますけど、2023ですね。It's 20. I'm gonna read about Yusa. She just want to have some general readings. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, around June, I feel more energy for your career. So, 6月ぐらいになるとちょっともっと仕事に対するエネルギーとかも戻ってくるみたいなので、and then I think business and career always be very important part of your identity. So, you just had a baby and it's it's so much fun to have a newborn, but I think it'll come back to you in June. So you have internal switch of switching, being a mother, the being in the mode that your motherhood is the priority and then business mode is priority. This comes back and forth naturally. So more you take care of a baby, more you think about your business, and then when you're doing a business, you will think about your baby. So it's just you go back and forth. That'll be. And so towards the end of this year, you might come up with a new business plan and something that you can function better without you physically being there. So it'll be very interesting. で、ユサさんはビジネスをご自分のビジネスをやってるってことがご自分にとってとても大事なアイデンティティだと思うので、
今ね赤ちゃんが生まれたばっかりで忙しい新生児が生まれたばっかりで一番楽しい一番忙しい時だと思うんですけど他にもね上のお子さんもいらっしゃるしだけどやっぱり6月ぐらいになるとねもうちょっとちょっと仕事でもうちょっと頑張りたいなとかちょっとそういうこうモードにまたね入るみたいですね。だからこうビジネスモードとママモードを行ったり来たりしながら、ね、今年の後半にはですねまた新しいビジネスアイデアが出てきて、自分がフィジカルにそこで働かなくてももっと仕事が回ってくる方法を見つけられるような感じで見えています。なので頑張ってください。次行きます。入江さんこんにちは。OK それでたたたたた防弾検査ざっくりとして、とりあえずパートの仕事をしています。別で動画を作る投資をしたりします。防弾検査は自分のペースで生きていくということが一番やっぱりぴったり合ってる人で、その自分のペースが崩れるのが一番良くないと思うんですね。I'm reading border dog さん。andでshe's working part time and making a video and doing an investment. So I think I would suggest you would like to find different way to make an income, just not one income. I think making a video is something that you love. You would like to try. Like there's so many these days. There's so many way to make a passive income. It's like I'm finding out. You can just go to some website and they work out at home and they pay you for as much the pay you for the work that you did. なんか最近はオンラインでどっかウェブサイト行ってそこでなんか情報入力とかなんかいろいろ仕事があってですねその自分がやった分だけお金を払ってもらえるっていうサイトとかもいっぱい出てるので、あとちょっとしたバイトなんかウェブサイトみたいなのがねいっぱいあるんですよ。なんかゲームして儲かるとか、なんかこのゲームで勝ったら儲かるとか、85ドル払ってもらうとかね、そういうのとか、いろんななんかこうちょろちょろしたね、パッシブインカムの誰でもどこでも誰でもどこからでもいくつでもある程度そのコンピューターの使い方が分かっていれば稼げるっていう仕事の形態がものすごく増えると思うんですね。だからちょっとそのトレンドと一緒に行ってみられてもいいかもしれないですね。でもなんか多分最終的には自分でこの仕事やりたいっていうのが終わりなんだと思うんですよ。だからそれで成功するのが一番だと思いますけど。Yeah, there's so many. I started seeing like a lot of like online job popping up. It's like a part-time job, but it's like on-demand job. Like you work as much as you can from your work, and then they pay you for whatever you did, putting in the data or transcribing, or it's so many different things. It's like I found one that English school, language school, pay you for listening to the students' tape submission and things like that. There's so many ways to make money here and there. That'll be very, that I think that is the future. I think people can work from anywhere, and there's no the age discrimination or no gender discrimination or anything. That as long as you can use computer, that you might be able to work. And so that's interesting. And you said ボーダーケンさん少し投資をしたりとかされてるみたいですけど she's doing some investment, and investment is interesting. These days you can buy, I have like a Ameritrade app account, an app, and then you can literally buy stock from like $20 or whatever, and then if you watch it carefully, these like big companies, very reliable companies, their stock goes up like about $20 in a matter of few days. And if you could find those and stick with it, you might be able to make money. I mean, they don't stay on top, they don't stay going up, so you have to know when to sell it. But there is a way to make some money that way. So you want to figure that out. And did I review some? Okay, I'm going to read some. 2023 is your job, things about your job.
this is a very, vague question. So I don't know if I could nail it, but what I'm saying about 2023 for you, サムさん is サムさんの仕事運は2023年のサムさんはちょっとかなり漠然とした質問なので、ちょっと漠然とした答えになるかもしれないですけど、でもなんかね、ステップアップの時に見えてます。なんか今まで認められなかったことが2023年にすごい評価される感じはあります。What I'm feeling from you is the things that it was unrecognized or unacknowledged or not some underrated, not being evaluated, will be evaluated. なんかね、ちょっとね、後半かもしれないし、11月ぐらいかもしれないです。Maybe like later in this year, in November, the things that you thought nobody will recognize, nobody has been recognizing, you might be able to get some kind of recognition and get some raise or whatever thing. So, I would say stay put and keep going. で、あのサムさん、そうなんか今までね、なんか全然評価されてないなと思ってたことが11月ぐらいに評価されるかもしれないというに出てるので、ちょっと今年も頑張りましょうという感じで頑張ってください。And 次いきます。アグラヤ。そう次AGLA アグラヤ AG さんって読むかな。どうしよう。Let me see。ストレスが原因だと思うね。体重が増え続け、体調が作れないので、良くなるために必要なことを教えたりができれば、日本語でお願いします。ストレスが原因のそう。Aglaya son is she said it's maybe it's probably stress related, but she's been gaining weight and then she doesn't feel good and then but something that we can do. Yeah, what can we do? Like me too. これで体重増加、私は、8年前に乳がんをやって、その乳がんの再発防止のホルモン治療っていうなんか薬を飲むことで体重がねババババって増えたんですよ。それでもうこのまま増え続けたらどうなるんだろうって思ってたんですけど、お砂糖抜きの低糖の、炭水化物控えめのヴィーガンのダイエット、プラントベースのヴィーガンのダイエットを始めたらポンと落ちたんですよ、体重が。でこの間も、このクリスマスにですね、もう何でもかんでも目の前にあるものいろんなお友達の家に行ってもう出されるもの全部食べたらですね、なんか3キロ太ったんですよ、パーンって6パウンド太ったんですよね。そしたらそれでやばいと思ってた。その時もう炭水化物とか食べまくってたので、そしたら1日炭水化物を食べないで普通になんか野菜のご飯とか食べたんですけど、そしたらね3キロ太ったのが2.5キロぐらい痩せたんですよ、1日で。だからやっぱり炭水化物が体になんかそのパンとかね、ご飯とかね、体に入ってるか入ってないかで体重にものすごいやっぱりこう大きな差が出てくると思うんですよね。だから私はねプラントベースの、穀物を抜いたビーガンのご飯をおすすめします。でこれも慣れるまで大変なんですけど、結構慣れたら何でも食べるものあるんで、私は、甘いもの大好きなんで、甘いものないと生きていけない人なので、モンクシュガーっていうのを使っていて、それは糖分がないんですよね。糖分っていうか血糖を上げたりしないなんかカロリーゼロのお砂糖なんですけど、それを使っています。であとその、小麦粉の代わりにルピン粉とか、あとルピンというお豆の粉とかアーモンドフラワーとかココナッツフラワーを使っているので、ちょっと試してみて、それやるとね一気に体重ね10キロぐらい最初は減ったんですよ、ポーンって。これからまたねちょっと運動しないと減らないと思うんですけど、とりあえずやってみるのはいいと思います。Yeah, so I just said the weight gain would like to control because I've been on this pill. I'm a breast cancer survivor and I've been survived like it's been 8 years since I had breast cancer, and this pill called um the tamoxifen made me gain weight like I don't know 30 pounds, and then so I got scared, like I was kept gaining weight, so I stopped eating all the grains and then sugar and plant-based
I'm eating basically plant-based. And then I lost 20 pounds right away. And then I'm trying to lose another 10, 15, 20 pounds. But I think it works. And then I have fun with it. So it's kind of, in the beginning, it's kind of hustle, but it's not like you can't cheat. You can totally cheat. If you need the bread, if you need to eat some yummy bread, you can eat it. But I think it's kind of cutting out sugar, replacing it with a sugar substitute, and then cutting out all the flours and then replacing that with almond flour and the lupin flour and coconut flour is extremely helpful. And it's easy because you can eat. So ちょっと試してみてください。And梅田さん、Your jobs keep changing。梅田さん、ちょっと複雑なので、もうちょっと後で見れたら、時間があったらお返事します、次はね。で、楠田さん、感謝見えてますか？携帯的に何とかしないといけない。ドクトレーナーを目指しているので、明けましておめでとうございます。よろしければ全体的にどんな感じになりそうか見ていただけますでしょうか。経済的に何とかしないといけないので、仕事とドクトレーナーを目指しているので、そのためのExcuse me 道のりと恋愛を重点に見ていただきたい。ざーっとこれちょっと早く見るので、ちょっと具体的なことは見れないんですけど、仕事はですね、なんか仕事はなんかすごいやりたい仕事をしてるわけじゃない感じがするので、やっぱりドッグトレーナーでちゃんと稼げるようになるのが当面の目標で、3年ぐらいって出てますけどね、3年でそれで3年ぐらいかかったらそれでやっていける感じがするので、当面はお金が出ていくのを減らして、なんかお金をセーブして節約して、とりあえずドッグトレーナーの方で収入が増えるように集中するのがいいと思います。で、恋愛もやっぱりそのドッグトレーナーってあるっていう自分のアイデンティティが決まってないのに相手が見つかるっていうのはやっぱりね、順番としては良くないんですよ。だからドッグトレーナーの道を極める方が先だと思います。So I think her job is not something that her job does not really identify who she wants to be or who she is. So her goal right now is to become a dog trainer. So if her income, if she gain an income with a dog trainer, that's the best things. And I'm saying like it might take another 3 years, but still, when if she could establish herself as a dog trainer, it'll become her solid identity. And then that's the way that's how she should earn her living. So 3 more years. And then relationship, when your identity is in like when you have identity crisis, when you don't know what you like, when you don't like what you do, you're projecting the signal that you are something like you're like a temporary person. So it doesn't really represent who you really are. So that's why you really have to be stay true to the identity that you seek, and then so people will understand who you are, and then people will be attracted to you for who you are. So だからso I think she needs to establish herself as she really have to establish herself as a dog trainer. That's what I think. JM, good morning and happy New Year's. Hi. かよこさん、転職を考えています。どんな仕事が良いとどこでされる？かよこさんはなんか住む場所も変えたいって感じありますか？なんか住む場所も変えたいんじゃないかなっていう感じが見えるんですけど、
はい。それで仕事は、なんか仕事もね、なんか新しい仕事したいかなって感じはあります。すごく新しい仕事。あとですね、ちょっとなんか、ホテルとか、あの、観光とか、接客業とか、そういうのが見えてるんですけど、わかんない。新しい土地で、なんか新しい仕事ができたら、ハッピーかなっていう感じはします。それで、なんか人と接する仕事はいいように見えます。I feel like she's eager to move to a new location and then find a new job, which I kind of say like hotels, or the touring, tourism or something, or anything that it's like serve other people, serve like service something cafe. I don't know. So I think more it's important to change the location to refresh your vision and thought. That's what I think. Good luck. And はい、レナさん頑張ってください。酒井さん、芸能事務所に所属して遠方に通って夢を追いかけています。今年はもっとメジャーになることを目標としてイメージングし、瞑想してお祈りしています。自分を叶えていきなさい。アドバイスお願いします。で、なんかまあ芸能のね、あり方が変わってきてるので、今やっぱ本当に自分を表現できる人ってこう YouTube とかで発信しないといけないと思うんですよ。で、向こうから来る仕事だけ待っているだけでは、なんかやっぱり物足らないんじゃないかなっていう感じがしますね。なので、なんかこうご自分から発信されていくこととか、自分で仕事を作っていくことをたくさんされるといいと思います。Yeah, I think the way of entertainment industry is changing, and it's really so you these like a social network, YouTube, Instagram lives, all these things are so powerful these days. Like you can't really, wait for the things to happen, and you want to be a creator, you want to create content. If you really wanna, um, if you really wanna challenge the industry, or it's because like if you wait for the job to come, it becomes more like a general. なんか仕事って何でもそうなんですけど、待ってるとなんかまあ一般的なことしか要求されないっていうか、なんかこう自分に合う合わないじゃなくて、結構誰にでもできそうななんか仕事がやっぱり来ちゃうので、なんか自分の個性を生かして何かやりたい場合は、自分からどんどん発信されていくのがいいと思います。またさん、2023年、私の2023年がどんな年になるかみたいだけど、またさん、This is very general too. もうちょっと具体的な質問の方がありがたいな。でも、ざっと見て、マッタさんは誰かに出会います。I would think like you're gonna meet somebody that is really influential. I don't say if this is romance or not, but なんか恋愛だか仕事だかわかりませんが、なんかすごい自分にインパクトのある影響を与えてくれる人と出会う感じがします。今年6月とか。あとオーストラリアとかニュージーランドが見えてますが、なんでかわかりません。I'm seeing New Zealand or New Zealand or Australia. I don't know why, but if you are going, I think that's a good thing. So good luck. さあ、JM さんいきます。Happy New Year, I would love to know more about my health, career, and relationship. Thank you. Okay, so this is very general again. So, but I'm just gonna, this is like a kind. It may be vague, but I'm just gonna, just read through. And health is like health issue. First of all, health issue. Overall, you're okay, but it seems like there's a little uncomfort, like something like uncomfortable about the health, like here and there, like inflammations or some kind of joint pain, or I don't know if you feel anything that like it's just minor things like on top of one after another might make you feel concerned, but I feel that your vital signs is good, so you could be healthy. But I feel like
like something is disagreeing, like a food or something that is making you uncomfortable. So hopefully you find some remedy to clear that up. I feel a lot of like some the congestion or lung inflammation, joint, teeth, headache. It's those like a kind of just nothing life-threatening, but something uncomfortable. And career in a relation, career is could be maybe next couple of years you might take a chance to change your career, or maybe move on to the better, much more desirable setting. I'm just feeling like something is changing, and the relationship is like growing. Like I feel like a relationship. I kind of think like, how can I say it? I kind of think a relationship is, you might have somebody that you feel comfortable already, and it's just like that person becoming more meaningful to you towards the end of the year. So I don't know if that makes sense. ジェームさんはなんかちょっと命に関わるような健康の問題はというよりはなんかこう咳が出るとかなんかこう体になんか炎症とか痛みがあるとか歯が歯医者に行かなきゃいけないとか頭が痛いとかちょっとそういうなんか毎日のねちょっとなんていうんですかね不快なちょっと小さな症状っていうのがなんか見える感じがするんですね。で仕事に関しては、まだ変えなくてもいいです。Korea, I think it takes 2 years to turn around. So for JM、なので2年ぐらいかけてキャリア変えたりするかもしれないっていう感じはします。で次、リレーションシップもねなんかねすでに知ってる人なのかなんか誰かいる感じがしてですねでもその人の意味がだんだん大きくなっていくっていうかね年末にかけてそういう感じがしますね。で、次、稲村さんちょっと稲村さんに行く前にボーダーケンさんが英語で言われてたことが全く分かりません。英語で言ってたことは日本語で言ってたことの訳なので日本語で言ってたことと一緒です。稲村さん行きます。明けましておめでとうございます。今年から絵本作りをしたいと考えています。小さな絵本のようなものを考えています。自営業で飲食店経営をしていますが、今年は大切なことをまとめることに時間を使いたい、と考えています。本業との両立についてアドバイスいただけたらと思います。絵本ね素敵ですよね。どうやって絵本を作るというのも一つなんですけど、じゃあどうやって売るかっていうかどうやって配信するかの方がなんかこういろいろ迷うところがあるかなという感じはします。でも絵本はとりあえず1個作っておけばどこを介して売るかっていうのは後から変えたりもできるのかもしれないのでとりあえず作るのがいいと思います。なんか私も、4コマ漫画描こうかなとかなんかこう脚本書こうかなとかいろいろ考えてるんですけどちょっとずつやるしかしょうがないのでちょっとずつやってで自営業で飲食店を経営されていく分に関してはこれは飲食店っていうのはほらステディっていうか本当にもうコツコツ毎日頑張る仕事だからこれは何て言うのかな飲食店をやるスケジュールがで決まりますよね。私もリーディングとか、本書く時間とか確保するのにだいたいこれぐらいはこんだけの時間はやんなきゃいけないっていうのは決まっていて、でもその隙間で他のことをねいろいろやるんですよね。だからその隙間時間の作り方を自分でマスターすればいろんなことが可能になると思います。じゃあ次いきます。ゆめさん明けましておめでとうございます。2023年はどんな1年になりますか。どんな1年っては自分にとってでゆめさんにとってですかね、それとも世界にとってですかね。で次いきます。ちょっと待ってください。ゆめさんの返事を待ちます。
で、リムロスさん、ハッピーニューイヤー、まゆみさんのライブ見る。なんか英語に訳するのを忘れたりしますが、I'm forgetting to translate in English. I'm sorry, but I'm gonna keep going. And Lumira さん、ハッピーニューイヤー、まゆみさんのライブ見ると嬉しいです。見てくださってありがとうございます。皆様にとって良い一年になりますね。Thank you. Yes. ゆみさん、ありがとうございます。ルーシャ。So, Happy New Year. Hi, Lucia. Cheers to the great 2023. Yay! I'm wondering how my new career will go in 2023. Have I chosen the right or will it lead me somewhere else? So, what I'm feeling about Lucia's career is I think you found the right people. And this career path, what I'm feeling, this career path will bring out all the good element in you. And so this career path is one way of making money, but you will find out so many other related service that you could think of by choosing this career. And then you're very selective about the people that you work with. So you only work with the people that you like. And that's very important. And if you find somebody very harsh, if you find somebody too aggressive, if you find somebody who kind of makes you feel disappointed about the industry, then you just don't work with those people. I think that is very important. So I think this is the beginning of stepping into the industry in one way, but I feel like you will keep creating some other services and also it's more like consulting or lecturing or teaching people how to navigate to find what they want in life is something that you are going to do. And I'm not sure this remains in this particular business model, or you might move on to become a coach or become, coordinator or become educators or something else. But I think this career path is one thing, but that's not covering everything, if that makes sense. But I think you found the right entrance, but I would feel like you will keep moving along with this industry, but I feel like you will create something. I think you will find some other person. I feel like you would like to teach about life, like the way of life, how to live a good life. And I feel like you would like to connect the people who haven't found that, and to teach them how to make their life better with what they have. So maybe you might reach out to the very fortunate people, or you might reach out to the less fortunate people, and maybe you might find out people with nothing to create some wonderful, way of living with what they have. So I think that would be interesting. So I think, and so as I think this year you will find the people that you want to cater to or you want to help, and maybe you will find the people in a different financial background, and you will trying to make them like find people homes, or teach people how to make home, and make their life to bringing people, teaching people how to make the comfortable home for themselves is more like your purpose, if that makes sense. So that's what I see for now. で、ボーダーケンさん、じゃあ
という、さっきの日本語のを聞いてください。マイコさん、ハッピーニューイヤーで、音楽活動ですね、マイコさんの。マイコさんの音楽活動は、今年の、1、2、3、4、5月以降とか、後半9月以降とか、来年とかがすごいいいみたいで、特にその、今よりも大きな仕事をするんだったら、来年の方がいいみたいで、なんかこう、パフォーマンスとかだけじゃなくて、レコーディングとか、まあ、もっとこう、なんていうのかな、バーチャルなコンテンツとか、そういうもの、ゲームとかわかんないですけど、なんかそういうものに関わっていくような感じがありますね。マイコさん is an opera singer, so she asked me about her music, career, and seems like something pick up in May, September, and towards the end of the years, like maybe her platform might change, not just the performing classical music. You might get into more recordings or maybe creating some video content, a video like more like a, it's not a game, but it's like a virtual reality kind of project or something like that, something like a very video and 3D content related work. So it'll be interesting. 次行きます。アグラーラさん、そうですね。まあ、食事が一番ね、手っ取り早いですね。Yeah, it's the easiest things to change your diet, right? So, AY さん、ハミンバードさん、ロマンティック・リレーションシップを見ていただけますか？ロマンティック・リレーションシップ、ハミンバードさん is、なんかね、好きになる人の相手の好みが変わる感じがします。I think preference for your, romantic relationship might change this year in a big time. So なんかちょっと違うタイプの人を探したらいいのかもしれないですね。You might want to find a different type of, like a drastically different type of people. なんか全然今まで全然興味なかったような人とかも見た方がいいのかもしれないですね。で、なんでかっていうと、やっぱり今まではそんなにこう、なんていうんですかね、がっしり付き合わなくても、なんかもう結婚とかじゃなくてもよかったような感じがするんですけど、今もやっぱなんか誰かと落ち着きたいんじゃないかと思うんですよね。I think you last year was like it was okay if it doesn't end up to become, if the relationship won't become something that is as a commitment. But this year you're looking for a commitment, so you really want to go for somebody who will make commitment. レムラさん、私の仕事と子供作り、何かインスピレーションじゃない。リムラさんは、なんかね、これから3年ぐらい、すべてが、なんていうんですかね、すべて一緒に同時に走らせるって感じがするんですよ。だから、全部一気に、なんかもう、ゼロから立ち上げるっていう感じで、3年ぐらいかけて、自分の望んでたことを全部なんていうんですかね、やり遂げる感じがしますよね。子供はね、2人って見えてるんですけどね。ルミラさん、so what I'm saying for Lumira san is, she'll do, maybe it takes next 3 years. This person she will do like everything, keep everything rolling at the same time. Your career, having the children, which I see 2 kids, but I think everything that you want, you will get it done in, you will have it at the end of 3 years. So I think you would like to just keep going for it. で、サムさん、そうですね。サムさん、転職のチャンスがあったらすればいいですね。それで、キブスさん読めない。還暦すぎました。偏頭痛ひどく静かなところで好きな仕事をできるのがいいのですが、そうですよね。還暦と、like, we call 還暦 when, in Japanese culture, when you reach 60, you are treated like, oldest, like become a very old age, which I don't believe it. ね、なんか還暦って言うとすっごい年取ったみたいに見えるんですけど、そんなことないんですよ、全然、実は。なので、
まあもちろんね、体力とか変わってきますけど、ちょっとこれからまたね、夢をもっと見てね、そういえば人生これやってこなかったかな、あれもやってこなかったな、みたいなことをですね、やった方がいいと思います。で、それが静かなところで好きな仕事をすることであったら、まあそれも一つだと思うんですね。さっきも言ってたアフィリエイトじゃないで、アフィリエイトじゃないよ、なんかね、オンラインでね、いろんな仕事ができるようにこれからなると思うので、どこからでも。そういうので、どんどんコツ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 見つけていくとね、やっていくとね、溜まっていくと思います、収入が。いろんなとこからちょろちょろ入ってくるね、収入が。だからまあ、そういうこと考えられてもいいかもしれないですね。そう。So that means like if you're yeah, like you say, if your dream is to to be living in a quiet place and then do have a job that you love, that's your goal, that's great. But when you hit 60, that's the time, oh shit, I didn't do this, I didn't do that. This is the time you're gonna start hitting all your bucket list and dream harder, and then you should try to do everything that you really wanted. I'm gonna try to do that when I'm 60. なのでなんか60歳になったからもうじゃあいつまでも生きてないわけだからやりたいと思ったこと全部やろうぐらいな感じでちょっと夢を持ってね生きると楽しいと思うんですよね。中西さん、今年再婚したいです。しましょう再婚。Kaori wants to Miss Nakanishi wants to remarry this year. Of course, like I would say, if you're willing to do something, 50% of your desire, 50% of your desire is already happening. So it's just a matter of how to make other 50% happen. So if you want to, find some get married, I think at least to find somebody to remarry. Start looking これから一生懸命探していけばいいと思います。ちょっとねお嫁さんお婿さん募集のページとかね作りましょうかね。Maybe I should make some kind of like a page that people can get connect. And 藤あゆみさん簡単にピンポイントの質問になりますが、今取りしてるりょうさんという方、パートナーとの相性はどうでしょうか。このりょうさんはですね、なんかね、いろいろ問題があってですね、結構ね、自由じゃない人に見えるんですね。なんか自分のことで。だから、相性は悪くないですけど、一緒にやっていける人かというと、ちょっとこの人の、身辺整理をしないと、ちょっと進めない感じがします。She asked me that she's contacting this person, Liu, and if this person is, good candidate as a partner, I kind of think this Liu is, I have a good feeling, good connection. It may be a good candidate, but there's so many things going in this person's life that this person cannot move on. So that means, could be something with his family or maybe other relationship or something that it's kind of like this person is not moving forward, so please be careful. 気をつけてくださいね。で、かよこさん、住む場所変えたらいいと思いますよ。Yeah, don't worry. When you feel you want to change the location, I think you should just change the location. It's just so important to be in a place wherever you wake up in the morning and feel happy. That's very very basic elements that you need for your happiness, true happiness. So you always be in the area where you feel happy. そう、楠田さん、純子さん、楠田さん、パッションを感じるものに忠実にいくのが一番いいということで、そうですね。そうです。ビューティフルムーンさん、明けましておめでとうございます。ふみえさん、以前見てもらった時に2023年は手先を使った仕事で成果が出ると言ってもらったんですが、それはミシンで縫い物をしてそれが売れるということですか？ですか？ですね、なんかね、2023年は作ったものを売る方法がもっとなんかこう改善されるんだと思います。で、もっと売れる
なんかマーケットとか売れる場所が見つかると、今まで作ってたものが売りやすくなるっていう感じがします。And so I gave her reading before, and then I said in year 2023, she makes things. She makes craft, and or maybe she does nail, but which one, which one is this those things that she get the good result for this year? I think, and so what I said is this year she will find a way to market her craft better. And so she will find a bigger market this year. So good luck with that. It's like there's so many intriguing stories on the social network, and there's so many of it. So it seems hard, but you'll find something that you can sell the most. だからなので、I think you will find a better way to market for your craft. So good luck. ゆうさん、ライブありがとうございます。今年から自営業を始めます。指導は得意ですが、営業及び営業的な能力が大変でございましたら、見ていただきます。Congratulations, she's starting her own business related to education. That's wonderful. And she likes teaching, but she's not. She thinks that she's not good at business side. And but you know what? Once you start a business, でもビジネスがやっぱり一回始めると、やっぱどうしても営業っていうか経営の方でちゃんとやっていかなきゃいけないので、ね、お金のことで困っちゃうので、なんか自然にねできるようにねなるっていうか、もう最低限これだけやんなきゃいけないってことはできるようになると思います。で、こうやって SNS とかいろいろあって営業するっていうのが定番なので、ちゃんとホームページとか SNS とか全部使ってなんていうのかな、こうしっかり営業してそのサービスの内容がちゃんとしてれば全然大丈夫だと思います。So as long as you do not hesitate to use SNS for marketing. This is like we all have to do. If you have a small business, we all have to show up. And if you all and Chris Kardashian, Kim Kardashian's mom said you have to show your face なんか顔は出さなきゃいけないんですね。キム・カダシャンのお母さんがね、もうセルフィーを絶対しなきゃいけない。やっぱどんな人がやってるのかってみんな知りたいみたいなんですね。なのでそれはインポータントみたいです。So selfie that's what Kardashian said. And なので大丈夫だと思います。頑張ってください。かよこさん、場所ね、なんか金沢とか出てるんですけど、別に金沢とか行きたくなかったら京都とか金沢とかちょっとなんか古い町が見えてますけどね。なんででしょうね。酒井さん、そうですね。お嬢さんたちと頑張ってください。アーミーさん、明けましておめでとうございます。主人の数年の仕事を見てください。昇給したら支給下がるとか言いますが、今までの会見はもう少し上がらないかなって。でもご主人は仕事を変える感じはないんですよ。この仕事でずっと行く感じがするから、あんまりなんていうかね、自由に動けないから、コツコツ上に上がっていくのがいいと思います。So she's changing if what's going to happen to her husband's job, if he's going to get raised and if his title is going to go up, or if his title is going to go, if his title goes up, if the compensation you get lower, but you get pay cut. I'm not sure, but I feel like he's not planning on changing his job. So that means just stay put, work consistently, and just raise little by little. And so if he wants to make more money, I think it to be outside of the company. I think he has to have some kind of second
like side job, side hustle で、なのでお給料を大幅に上げたかったらちょっとサイドビジネスを考えるとかの方が現実じゃないかと思います。現実的じゃないかと思います。NEXT コモモさん、原田さん、明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。今年の仕事と健康について見ていただけますでしょうか。長女の恋愛運と金融業界の就職についても考えていただきます。So she wants to know about career, health, and her daughter's relationship and job. Okay, I'm gonna go really fast. 仕事と健康について結構ね、仕事はね、忙しいって出てます。めちゃめちゃ忙しくて、体を害するかもしれないので、時々バーンと休んで、休んだ方がいいと思います。で、お嬢さんに関しては、恋愛はまだちょっとね、落ち着かないって見えてます。で、金融業界の就職についても、入ってもいいんですけど、好きじゃないかもしれない。ただ、なんかそれに変わるものが見つからない感じがするので、そのままとりあえず就職しても、手から考えた方がいいかなっていう感じはします。So her job seems like her job seems really busy. So that means that it could affect her health. So I suggested that she'll take a day off whenever she can to recuperate. Otherwise, she get burned out. And her daughter's relationship and the job, she's maybe planning on to go to the financial field, but I kind of feel like she might not like it, and her relationship is not stable because, say, her identity is not established. まだアイデンティティが出来上がってないので、恋愛とか仕事って言っても本当に自分が何がしたいのかって分かってないから多分ね、落ち着くのちょっと時間かかるのかもしれませんね。It's probably her identity is not settled. She's not sure of what she wants. So her relationship and then job at the financial field may not be, she might not like it, but that's okay. So far that's what she's going for. I think she should just go for it. で、青柳さん、青柳さん、ここ2年間で仕事も住む場所も大満足なものが手に入りました。あとは恋愛関係で自分と同じビジョンを共有できるという人が、外枠が明確になったので、その人に出会えるでしょうか。Oh my God, it's Mr. Oyage, you is looking for a future wife. Yeah, he's a wonderful person. Everybody should email me if you are ね、見つけないといけないですね。もう私、なんか青柳さんの青柳さん見つけてあげないといけないと思いますね。Yeah, I know. 青柳さんはご自分の仕事もアイデンティティもものすごいはっきりしていて、ものすごい真面目な方なので、やっぱそれぐらい自分に真面目に取り組んでいて、真面目に自分のやりたいと思ってる仕事を誠実にやってる人と出会えて結婚できるのが一番いいと思うので、見つかりますよ、いますよきっと。多分周りにいっぱいいないだけで、ちょっと私募集します。私募集しますとか言ってどこで募集しようかな。私、Yeah, just email me. E メールください。そういう女性を知ってる人がいたら E メールください。とか言って。ここでお見合いさせてどうするはい。Beautiful Moon さん。25歳の息子が大学2年の時被告無理になり、その後大学浮き沈みがあり、今は中心の大学に入ったもののアルバイトもせずに最近夕方近くに起きて朝まで起きています。中心の勉強もあまりできないそうです。ただ元気そうにしているので安心しています。彼なりにゲーム機などを買って売ったりお金も稼いでいる。大学2年の後引きこもり最近でもね、引きこもりになる人多いですよね。コロナもあって。So, Beautiful Moons, Miss Beautiful Moon has 25 years old son. He's like, he got into the college, but he switched to online colleges. I mean, she doesn't have a job, but she's just struggling to be functional, and it's like people call it a need, but he tend to stay home, very introverted. So でもね、オンラインでできる仕事いっぱいあるんですよ今。で、ゲームが好きだったらゲームやってこのゲームに勝ったら85ドル勝つとか、そういうなんかねバイトもあるんですよね。あと
ゲームのモニターとかゲーマーの手伝いでゲームしてあげていくら払ってもらうとか、なんかまあ親からしたらそんなの仕事って思うような仕事がいっぱいあるんですね今。だからちょっとそういうことしてお金を稼いで、自分のできることでお金を稼いで自信を持てるようになったらちょっとずつね変わっていくかもしれないので、それを紹介してあげ紹介してあげてください。And there is something like, you know, my kids generation is so addicted to the computer. It's like more than I do. I mean, yeah, more than I do. So addicted to games. Like they socialize through game, they live through game, they find a friend from game, and that all they do is play game all day long. They don't have any problem. But and then some kids falls into the crack that it can't really function outside of the game world. And as a parents, we have to help. But at the same time, because the game industry is creating its own community, so you could find a job or you could create a job within the game world and online. There's some job available that you play this game. If you win, they pay you $85. I just read it on the Facebook. I don't know. I'm gonna try it because to find out if it's true or not. But there's such a there's so many ways to make money online. So I think that's a new generation. That's a job for a new generation. So I don't underrate it. So you can encourage people. Have a wonderful have a wonderful day, Lucia. See you around. そうですね。ちょっといろいろね、オンラインでいろいろ仕事できるんだからやってみなさいとか言ってやらせて、ちょっとお金入ってきたらやると、なんていうんですかね、こう、やる気になると思うんですよ。だからちょっとね。Happy New Year, Jun-san. Lucia said, it makes for a wonderful sense. I'm attracted to teaching. That's great. Great. そう、稲村さん、そうですね。ちょっとコツコツやってくださいね。こうさん、伊藤さん、以前もリーディングしていただいて、YouTube に参加してありがとうございます。大きくチャレンジングな環境になりそうです。今は新しいジャブ、IT ビジネスをチャレンジして1年です。そろそろ以前のキャリアに戻るか考え中です。こうさん、そうですね。なんかね、コウさんがいらっしゃるインダストリーそのものがなんかこういつも変化してる感じがするんですよ。だからなんかこう戻るとかいうよりはこう広がっていく感じがするんですよね。だから長くいればいるほどいろんな仕事をするようなイメージがあります。So Cole's industry, Cole's doing IT business management and maybe thinking of going back to the old career, which is talent and development in IT or something. I don't know. But what I feel is like this: Cole's industry is keep evolving, so probably fan out that what this Cole is going to do is going to fan out. So なんかね必要とされるところに引っ張っていかれる感じがするので、多分そういう働き方をされる感じがします。I think the demand will take Ko to wherever need to be. So let's see. マイコさんありがとうございます。レイコさくらさん、ですね。レイコさくらさん、10年ほど前から実家で暮らします。そのように部屋を借りているものの縁がないというか、目に見えない力が働いて、現実にじゃありません。経済的なことなのか、親の世話をスペースということなのか、理由は分かりません。気のせいでしょうか。部屋を探しているものの縁がないというか、まあなんかね、家が見つからないときはね、無理しない方がいいんですよね。when you can't find an apartment, it means something. So, you know, あんまりなんか焦って探さない方がいいと思います。か、まあもう引っ越すつもりでどっか住んじゃうか、どっちかですね。だから自分が本当に好きだって部屋はないって思った方がいいのかもしれません。You probably never find something that you really like in the beginning, and it's like a New York apartment. It's like you just have to. When I was a student, I just have to grab whatever it becomes available. It's not like I had a choice.
and you make yours ね、ニューヨークで私も学生の頃とか自分でアパート選ぶなんてそんなもん選べないので、なんか空いたところとかご縁があったところにもそのまま入るって感じで、なんかこう文句なんか言えませんっていう感じで、そんな感じなんですよ。だから今でもまあマンハッタンでもね、もう本当に自分の好きな家とか探そうと思ってもね、難しいと思います。なんかまあこれぐらいだったらいいかなとか、どっかいいとこまあ見つけて、もうどっかその大して気にない家でも、まあ安全とかね、ロケーションがいいとかね、そういうことだけを見つけて、そういうことだけをきっかけに部屋をまあ、借りちゃってとりあえず住んじゃってって、まあ、いつでも動くつもりで住んだ方がいいと思います。親の面倒はねいつかね絶対いつかね世話してあげなきゃいけない時が来るので、お元気の間は自由にさせていただいたらいいと思います。So I have to go by 11 because I still have my deadline for my book. I only have a few more days, so I really have to work on it. So I want to, I could do this all day long, but I'm gonna do another 15 minutes. で、ちょっとまだ本の締め切りがあるので、これ一日中でもやってて楽しいぐらい楽しいなと思うんですけど、あと15分でちょっと時間を切らせていただきますので、ちょっと早くいきます。間に合わないかな。じゃあ今質問をもらってる方までですね、ちょっとここでザザザッといきます。ライブ配信。キュートミラクルさんで、人間関係、キュートミラクルさんの人間関係はね、なんかね、人間関係バラバラって見えてます。バラバラだから、なんていうのかな。あ、電池がなくなっている。ちょっと待ってください。これでいいかな。すいません。で、なんかこう周りの人間をまとめていくというか、結構なんか個性的な人が多い感じがするんですね、周りに。だからあんままとまんないんですけど、なんとなくみんなとうまくやっていくっていう年じゃないかなと思います。Cute Miracles relationship with people around her. This person is like everybody's so unique. Everybody's like, have a strong personality, so they don't become like they might not be cooperative, but you kind of have to like keep the balance with these people. Okay. And かよこさん、子供がいるの在宅の仕事。いや、在宅の仕事でいいと思いますよ。マーの協賛、仕事、独立を考えているときは独立した方がいいと思います。いつかなってちょっと時間かかるかもしれないですけどね。独立少しずつ考え、ちょっとでもね、2年か3年で出てます。マーの協は、仕事を見て、独立を、the thinking of establishing her own business, and when you started thinking about it, you should do it right away. It might take a couple of years, but you might get there. でまだね、独立に対してのね、具体的な案がまだね、確立しない感じがするので、具体的に何するかもっと決めた方がいいのかもしれないですね。KK 末永さん、ちょっと待ってくださいね。KK さん、KK さんと RN さんとの恋愛に関してなんかね RN さんの方が強く見えます。で KK さんの方は何ですかね安定してるけどちょっと静かすぎる感じがします。RN さんの方が活発なんですけどでも安定性がない感じがします。So the relationship between with the person named KK and RN.And RN looks much brighter. KK feels like kind of like quiet but stable. RN looks very exciting and brighter. I feel like a very strong connection, but not stable. So that's all I can say for now. で、ジュンさんのアクターとしての活動はなんか I think my sons are actors as well, and Lionsgate is coming to New Jersey. There's a lot of like shooting site. It's a West Coast, no, East Coast, New York, New Jersey is becoming like Hollywood. So I'm looking to find something. And I'm expecting there will be more opportunities for actors of all level. But at the same time, all the actor needs your own content. Like my kids are so aware of that. You really have to be your own
creator to get to be successful. So I think that's for that goes for everybody. ね、最近ニュージャージーってこっちのニューヨークのねエリアにね大きな映画の撮影所がねバンバン立ってるんですよ。だからアクターたちっていうか役者さんたちは多かれ少なかれね仕事は増えるんじゃないかとね思っています。明けましておめでとうございます。ビューリスネオさん、きちんと恋愛のパートナーが欲しいと思っても全然見つからない。ね、なんかね、周りにね、自分の恋愛のね、対象になるような男性がいない感じですかね。だから、なんか見つけるには、やっぱり探しに行かなきゃいけないと思います。その自分の好きなことを、と同じようなことをやってる人を探しに行った方がいいと思います。Happy New Year! 質問していいですよ。仕事や真剣交際できそうな男性に出会えるか気になります。で、これね、YK さんの場合はですね、この相手の男性っていうのがすごいね、ユニークな人な感じがするんですよ。だから自分がうわーこの人尊敬できるって思える人じゃないと、なんかだから自分がやろうとしているようなことをすでにやってる人じゃないとなんか好きになれないかもしれないので、ご自分の YouTube チャンネルとかいろいろこうやってることに大きくいい影響を与えてくれる人を見つけたら好きになるかもしれないです。I think YK needs the person that she would fall in love is the person who can really mentor her and give her a good influence that she needs. And so she really have to go find the person who is doing what she wants to do. ね。で、アミさん、あと10分。アミさん、主人はコツコツ。そうですね。サイドビジネスと、そうですね。サイドビジネスした方がいいですね。Noel.My daughter wants to go to college in Tokyo, but we want her to stay in the US, which is better. Thank you again. I don't know which is better. I think stay in the US will lead her to more conventional path to find her career. And going to college in Tokyo, she will have to find her own unique way to have her own career. So I think that's the big difference. I think because she'll stands out in Japan as a person with very different background. And so I'm not sure if she's that is a kind of fit for, working for like a typical Japanese company. So she might enjoy it. She probably enjoy going college in Tokyo, but living as an adult and in the workplace in Tokyo it might take a little while for her to get used to it. So that's the difference, I think. Have a wonderful day. そう、あともうちょっとです。I am doing Happy New Year 僕の今後の仕事の言葉でしょうか。何かアドバイスをそれともう一つ仕事業界ね。ですね、I am number 12さんはなんか仕事に関してはこのままでもいいけどかなりやりきった感を感じるんですよ。なのでなんか違う仕事も始めるとか今の仕事も続けるんだったらなんかなんていうんですかね、ただの継続じゃなくてなんか形にして残していくとなんかこう次に移りやすいんじゃないかなって感じがするんです。だから今の仕事を守りたくてずっとやってこられてる感じがあるのでだからなんか形として残せたらドキュメンタリーとかわからないでしょ、なんか残せたら他のこともできる、多分多彩な方だと思うので本当は
いろんなことを10個ぐらいなんか違う仕事できてた方がよくて、ただ今の仕事はものすごい多分時間を取られるんだと思うんですよね。だから他の仕事あれこれできないっていうのが問題だけど、本当はいろいろやった方がいいと思いましたね。I think I am number 12. His job is very like time consuming. So, but I think he's very, very creative, talented person. He's supposed to be doing so many different things, but his work is really. I think he's keeping his career to keep the legacy of the work. So if you keep contain the legacy of the work and as a like documentary or something that, then I think it will give you a little bit more courage to try something else too. Right? で自転車業界の友達の仕事って言ってたけど、将来どうで自転車業界の友達の仕事はなんかね、競争が激しいって感じがします。すごい競争が激しいから、その競争に勝つ方法が見つかったらうまくいくと思うんですけどね。で、あとその世界中に向けて発信するとうまくいくと思います。And then he's helping with in a bicycle business, but I feel like it's so many competitors. And but if he aim for like worldwide marketing and aim for very specific type of clients, then I think it will be very successful. だからなんかすごい結構一定の特定のお客さんを相手になんか世界中に向けて発信するとうまくいくんじゃないかと思います。5 more minutes. Will I achieve my goal in 2023? I think your goal is huge and then you get to where you need to go by 2023, I think. I feel like it's going to take 3 years to really complete. I think to get where you really need to go, but it's just part of the achievement will be done. So good luck. I think you're trying something that is really, really difficult. But I think, you do it. and そうですね。ボーダーケンさん頑張ってください。そう。4 more minutes。HI さん、今年はまた違う方法やインスピレーションで新たな方法に進めながら積み上げていき達成できるようにお金をもらう感じでそのままそうです。直感を進んでください。直感を信じて進んでください。ありがとうございます。そんな感じで今日伊藤さんビンゴですね。インダストリーすごい変化があるので良かったです。Thank you。ありがとうございます。So one last question is maybe 小田さん、娘さんお嬢さんですね。お嬢さんは、第一志望校に絶対入んないと気が済まないと思うので入ると思います。今年とかチャンスありそうですけどね。だからご心配なく。Hello, Happy New Year, Jennifer. I'm about to leave, so you can have a last question. If you want to get a reading live, if you think that, what the heck is this, right? I take one more question. Oh, it's for, I love doing reading so much and live and on YouTube with the people that I don't really know. Please, will this year bring me a financial freedom? Okay. For Jennifer, I feel like there is several things that you're planning on starting. And let's say 1 out of 3 will become successful. So, and then other thing is there's financial output as well. So it might balance out, but your aim is to gain the financial freedom next 3 years, and then you're definitely going to go for it. And then I think you will stick with the one that it's kind of conventional and ordinary and boring, but you definitely make a profit. So good luck. Beautiful グリーンカードね、当たるといいですよね。それはわかんない。それはちょっと今この状態では返事できない。もうちょっと見たらってわかるかもしれないですけど。
あゆみさんもで将来ね成功するようにね頑張ってくださいね。そのちょっと細かいことはねもうちょっとね細かく見ないとどうやって成功するかはね見ないと分かんないですけどね。で最後に OK last thing is yeah you're welcome Jennifer、last thing 2023世界の流れねso the last thing somebody asked some asked that what's gonna happen for 2023 I've been anxious 私はなんか2023年結構待ち望んでたんですよ。で I said in the beginning of pandemic I said COVID won't be done until 2024 and maybe we had to deal with another year だからちょっとコロナで結構ギャーギャー言うのもまあ今年が最後かなっていう感じでコロナはなくならないけど2024年ぐらいからあんまりなんか規制したりとかもしなくなるんだと思うんですよね。だから今年いっぱいでコロナの規制が、まあ、いろんな、まあ、全世界中にで緩和されてまあ普通に戻って、まあ、コロナかかる人はかかってかかんない人はかかんないでみたいな感じでやっていくんじゃないかとは思います。でなのでそれもあってなんかみんなもっとこう自由に動けるようになるのでただコロナで変わっちゃった分ねそこに合わせていくっていうのが私たちのみんなやらなきゃいけないことだと思うんですよ。だからアップリフティングの感じはしますね。それでなんかね3月に株が落ちて上がるって出てたんですけどだからなんかそこで株を買う人はなんか私はなんかまあ、3月なのかななんて狙ってますけどでもみんな今年はねちょっとこの2年間ねうまくやれなかったことにちょっと力を入れてこう自分のね夢をねもう一回ね見直してね頑張ろうって頑張るといい時だと思います。So I just said in the general, reading for 2023, what's going to happen is like it's like beginning of the pandemic. I said the pandemic will be end 2024. That means the COVID won't go away, but probably all the restriction will be lifted. We will learn to live with COVID. So, it probably becomes no big deal, and so it will be much more freer. And so this year, since there is what do I call it, the changes in the culture during pandemic, the last 2 years, so many things have changed. So people's expectations and the way of work have changed. So our job is to make adjustment for the things that don't work anymore. I would talk about that some other time. So we're not going back to before the pandemic. We're moving on to the post-pandemic era. So good luck, everybody. And I'm kind of saying like in March, probably the stock market hit the bottom. I don't know, and then come back. So if you're looking to buy a cheaper stock in March, I kind of think like March is like kind of somehow. Yeah, I'm like just looking into March. さあそんな感じで、今年も頑張りましょう。Okay, so I think I'm gonna try to do this every Monday 9:30 or 9:30ish for maybe 1 hour and maybe Saturday, but I think I'm gonna start with Monday. So 月曜日の朝ちょっとやってみようかなって思っているので、ちょっと夜の時間も考えようと思うんですけど、probably I'll try to do some night time and Saturday, I'm not sure, because I try to cover all the area, Europe, here, Asia, and early in the morning or a little late at night will be it's good for all of us. So only things I'm not covering the people in the West Coast during the early hours. So I may try to do it Monday morning or maybe alternate Monday morning or Monday night or something, but I'll figure it out. So hope everybody have a great year 2023, and whenever you feel you get stuck, just if I could help you, I'd be happy. And if you'd like to make an appointment with me, you can go to mayumiharada.co, my name and .co. I have the link somewhere. So じゃあ皆さん頑張って2023年いい年にしてくださいね。それでなんかどうしようかなと思う時はもう迷わずもう15分リーディングでもいいからリーディング受けてくださったらお役に立てると思いますということで。Thank you. ありがとうございました。ありがとう。Happy New Year ということで切ります。さよなら。トントン。
よ。